Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, hnub no ces nej paub wb mus dab tsi? Hnub no ces yog wb yuav mus pem dab laug lawm nawb. Hnub no yog kuv tuam ne no, kuv tus thaub tau so hauj lwm thiab no yom, ces wb mus saib dab laug lawv thiab, peb ib tug dab laug lawv ho noj tshoob thiab no ces wb mus nrog lawv noj tshoob thiab. Ntev ntev lawm tsis tau mus saib lawv li lawm ces nco nco lawv kawg li thiab os. Nco lawv thiab ces wb ho mus noj tshoob thiab ho mus saib lawv thiab. Mus txog ntawm no ces wb tuaj ntxov tsawv thiab ces tsis tau noj tshais thiab no yom, ces wb mam tuaj noj tshais ntawm no. Noj tshais tag wb mam li mus. Lawv tej teb chaws no es thaum yus kawm ntawv ntawm no ces yus tuaj nyob nyob lawm tej no, zaum no yus mam tuaj rov qab tuaj txog ces thay đổi deb kawg li lawm. Tej tsev los loj loj siab siab lawm, thaum ub yus kawm ces lawv twb tsis tau ua tej tsev zoo zoo. Peb kawm hauv nội trú huyện Thuận Châu no ces xyoo 2006 leej xya ntawd lawm no yom, ces thaum no ces tej tsev tseem me me kuav xwb os. Zaum no tuaj txog ces kho siab kawg li os, tuaj pom yus tej kev no thaum yus mus kawm kawm ntawv, lawv rau yus kho kho siab thiab lawm. Nej puas zoo li kuv? Kuv ces kuv mus yuav txiv deb deb ces kuv twb tuaj tsis txog tej no li lawm. No ces wb twb noj tshais tas wb twb mus na, mus txog, twb yuav mus txog tim dab laug lawv los, dab laug lawv tes nyob sab tim lub roob sab tid xwb na yom. Txoj kev no ces thaum kuv tseem me ces peb tuaj kawm kawm ntawv ces peb tuaj ko taw xwb os, peb pab pab mas lom zem kawg li os. Zaum no ces rov qab tuaj pom tej no txawv deb kawg li los lawm, cas kho siab nco nco txog yus lub neej thaum ub no, yus cov nyuam yaus ib pab pab tuaj mus kawm ntawv ua si lom zem ntws. No ces wb twb mus txog ntawm dab laug lawv lub tsev na. Tus no ces yog peb tus dab laug tus nus nrab lub tsev os. Tus dab laug thiab tus nyab nrab lub tsev na. Thaum no ces lawv chủ yếu cog kas fes ntau lawm xwb os. Nram dab laug no ces lawv cog kas fes thiab lawv cog xyoj yej ntau lawm xwb. Cov roob sab tid ces thaum ub ces yus tseem yau ces yus mus saib twm tsheej hnub. Lawv rov qab tuaj pom yus teb chaws yus mus yug yug nyuj yug twm cas yuav kho siab ua luaj. Tau ntev ntev lawm yus twb tsis tau tuaj lawm, tuaj txog txawv deb tshaj plaws li lawm. Nim no ces mus pem dab laug lawv lub tsev noj tshoob lawm na. Nim no tsis tau txog sij hawm ces kuj tsis tau muaj qhua tuaj thiab no yom. Ces peb tseem mus nyob zaum nroo ntws ntawm no. Tuaj txog thiab ces twb tsis paub mus nrog lawv, tsis tau mus nrog lawv ua hauj lwm li thiab. Ces thiaj tuaj zaum no xwb os. Tus no ces yog kuv tus nyab nrab os, kuv tus nyab nrab. Nyab nrab ho yog tus mus tom no ces yog kuv tus nyab hlob kiag nawb.